Järgmiseks kuuleme, mida räägib ornitoloog, Eesti Kotkaklubi juhatuse liige Aarne Tuule kotkaste ja vist ka mustade toonekurgede jälgimisest ja jälitamisest, mis eriti põnev. Aga enne veel üks lõik Mark Soosaare kihlaste linnuaabitsa filmist. Linnapiästlik on medepere ette suur sõpper, tegi pesa sellesui laudile. Ühe hommiku hakkas vasta akõt lennama, ikka prõmm ning prõmm, ja läks juurma, sassja tahab. Mi arvasi, äkes lind soamte oma pesa juure, tegi riästaaluse lahtisemaks ning ikka prõmm ning prõmm vasta akõt. Elistasi siis oma väumehele Mikkole. Tema on üks suur linnuteadlane. Mikko teadis, et Suomes isased linnapiästlikud rünnavad vasta oma peegelpilti, kaitsevad sedasi oma pesasi teese isalinnu eest. Ega siis kedagi, kui viisi linnalinnu vaatlusposti muulale ning rahu oligid majas. Tere õhtust! Mina olen Aarne ja tulen Kotka klubist. Ja lubasin juba kevadel, kui mul küsiti, ma mäletan, binokkel oli mul ühes käes ja Kotkas peaaegu teises käes, küsiti, et kas sügisel tahad tulla rääkima Eesti Kotkastest ja mustoonekurest, siis tundus, et jah, see on väga lihtne. Aga kui rääkida ka Kotka klubi tegemistest, ehk et kuidas me oleme kogu selle info kogunud, siis tuleb välja, et peaks rääkima 30 inimese viimase 30 aasta töödest ja tegemistest ja nende tulemustest 30 minuti jooksul. Minule on see tõeline väljakutse, eks me näeme, kuidas, kuhu me jõuame sellega. Aga ma loodan, et teil ei ole tänaseks õhtuks muid plaane tehtud. Ja ma ikkagi lugesin kuulutuselt, et on teatud öö, mitte õhtu. Ja aga ikkagi millest alustada, sest millest alustada, kui millal tekkisid kotkad? Inimesed ei tea sellest mitte midagi, sest inimesi ju siis ei olnud, et kotkad on Eesti aladele mujal ikkagi põlisasukad ja me peame ikkagi alati mõtlema nii, et nemad olid enne meid ja me oleme arvutanud toonast maastiku tagasi ulatuvalt ja muid olusid ja on jõutud tulemusel, et kotkad oli enne kui inimene siia suure jalajälje jättis ikkagi praegusest 2-3 korda rohkem. Et nende arvukushinnangud on ikkagi 2-3 korda suuremad ja ega kui esimesed inimesed tulid, ega vajalt need kotkad ka väga inimest pelgasid, sest inimene nagu teinegi loom. On läinud inimese tegevus ikkagi astunud nende kotkastele tiiva peale. Aga kuni tulirelvade tekkeni tegelikult võib pidada ilmselt seda perioodi, kui kotkade inimesed ikkagi said päris hästi oma vahel hakkama ja ilmselt kotkad usaldasid inimesi piisavalt, et lasid ka päris lähedale. Kasutan seda. Väga hea. Palju parem kohe. Ja on hulk näiteid sellest, kuidas ikkagi inimesed on kotkaid pidanud auväärseteks lindudeks, kes on vabaduse sümbolid, kes on võimsuse sümbolid ja loomulikult võidusümbolid. Vaatasin eilse õhtu seisuga on
umbes 30 riigi vapil või sümboolikal kotkas, kas kandval kohal või olulisel kohal. Ja loomulikult on ka mitmed kaubamärgid disaininud endale logot, mis taaskord ikkagi võimendavad seda, kuivõrd väärikad nad on. Ja vaadates siin seda keskel asuvat Vene Föderatsiooni uhket vappi, meenub ka tegelikult tänast juttu hästi ilmestav lugu, detaile ei mäleta, aga ühest aadlikust, kes väidetavalt olles elu esimese kotka jahikäigus maha lasknud, toodi talle see lind ja inimene oli šokeeritud sellest, et lastud linnul oli üks pea, aga tema oli kõikjal näinud ju midagi taolist vappidel. Ja see oli pettumus lausa, seda on kirjeldatud kui pettumust. Ehk et, aga nagu juba öeldud, siis see suhe kotkaga käis ikka üha rohkem läbi püssitoru ja tegelikult, kui nüüd vaadata siin, noh, tore termin, tore amet, ornitoloog, taksitermist, konservaator, Valerian Russovi töötuba, siis noh, minu töötuba erineb küll oluliselt sellest, et mul ei ole uhked kappe ja ma ei võta tööd koju kaasa niimoodi nagu vanasti võeti. Ehk siis ikkagi lindude uurimine käis loogiliselt nii, et laseme maha ja vaatame, kes ta oli. Mõnikord lõikame lõhki, paneme kappi. Ja see on täiesti aru saada, inimene kogus infot looduse kohta, küll aga on üks tume periood, kui ikkagi kogu maailm oli löödud ikka täieliku vaimu pimedusega, oli see aeg, kui otsustati, et loodust tuleb jagada kaheks, on kasulikud ja kahjulikud linnud ja loomad. Ja neid asju me nimetame tagasiulatuvalt kullisõdadeks ja kotkasõdadeks. Ehk lihtsalt kuulutatigi, et on liigid, keda tuleb hävitada, kuna nad on konkurendid inimesele oluliste jahiulukite küttimisel. Nii et 1898. aastal ilmus Riias raamat pealkirjaga Vargad ja röövlid Balti linnuriigis. Ja seal olid väga selged juhised, keda lasta ja kuidas, ja lasti nii palju, kui püssist pauku tuli. Ehk et tapeti tuhandeid röövlinde, seal olukas kotkaid, ja nende mõjudega me tegeleme kaudselt tänase päevani. Kuigi nii palju ikkagi tuli mõistus pähe, et 1934. aastal juba jahiseadusega keelati kõikide kotkaste tulistamine. Läks veel paarkümmend aastat mööda, 1957. aastal võeti kõik kotkad aastaringselt kaitse alla. Ja tänapäeva mõttes kotkakaitse tegelikult tekkis ikkagi metskondades. Metskonna ülemad, metsavahid teadsid, kus on kotkapesad, hoidusid seal raietest, aga see oli selline kohapealne teadmine, midagi koondatud ei olnud. 60-ndatel hakkasid rohkem mööda maad liikuma Fred Üssi, on teada Jaan Ranna, Petkal Valter näiteks ka olid suured kotka huvilised ja süstemaatilised andmete kogujad. Ja muidugi ka Tiit Randla, kes tegelikult 1976. aastal siis ilmus tema sulest see raamat, mis on ka ilmselt paljudel kuskil kodus raamaturiiulis ja nii nagu see Kumari 84. aastal lindude välimäära ja siis ka see raamat on olnud aastakümneid kõige alus, sest selle esimene kord, kui üle Eesti võeti kokku andmed, ehk prooviti hinnata, kui palju meil Eestis on näiteks kaljukotkaid, kui palju on merikotkaid ja mis nende olukord üldse on, selle esimene kokkuvõte, esimene avaldatud kokkuvõte. Ja nüüd see tabel, mis on vist ainus tabel tänases ettekandes, on olukord siis alates 94. aastast kuni tänase päevani, mis nüüd kirjeldab, kuidas kaitstakse kotkaid täna, et iga kotka pesa ümber on kaitsetsoon, kus on sisuliselt keelatud kõik tegevused, seal hulgas ka inimeste viibimine, mis on ka oluline, et viibimiskeeld ikkagi näiteks näete kalju kotka pesast poole kilomeetri raadiuses alates juba veebruari keskpaigast kuni juuli lõpuni. Et need meetmed 90. algusest on taganud selle, et paljud liigid on meil ikka väga hästi saanud arvukust kasvatada, sest nende pesitsusaegne häirimine ja pesapaikade muutumine on ikkagi selle läbi ära hoitud. Nüüd
ma panen siia taustaks ühe video jooksma, mis on Kotkaklubi veebikaamerast pärit. Siin on siis tegu Kaljukotka paariga. Saame vaadata, kuidas nad siis, nagu mäletate, 15. veebruar hakkab viibimispiirang mitte kotkastele inimestele. See on selle tõttu, et 15. veebruar hommikul kell 8 Kaljukotkad tulevad pesale, hakkavad ehitama. Ja nüüd me näeme seda koostööd siin, kuidas nad seda teevad. Ja ma taustaks räägin siis, kuidas me jõudsime Kotkaklubini. Nimelt Kotkaklubina me oleme tegelikult tegutsenud üle 30 aasta, aga keegi lihtsalt ei teadustanud ega nimetanud meid klubiks. Küll aga 1989. aastal Einar Tammuri eestvedamisel loodi looduskaitse kooperatiiv. Kooperatiivid olid 80. lõpus väga populaarsed, olid vahvliküpsetajate, suhkruvatitegijate kooperatiivid ja Tartus oli üsna nagu lõi laineid see, kui tehti looduskaitse kooperatiiv. Mis see veel tähendab? Mis moodi? Mida see tähendab? Aga see tähendabki tänases mõttes mittetulundusühingut. Inimesed kogunesid, kõik tundsid muret Eesti kotkaste pärast ja peamiselt oli toona ikkagi põhiline küsimus, kuidas ikkagi andmeid saada, sest me ei teadnud ju midagi. Polnud mitte mingid registreid, mitte mingid kaardikihte, olid metskondade ja mingid kartoteegid, kaardid. Ja nii hakatigi siis tegutsema Tartu piirkonnas kotkastega ja üha enam kiskus see tegevus Alampedja kanti ja niimoodi 98. aastal eralduski siis Alampedjaga tegutsevast looduskaitsekooperatiivist siis Kotkaklubi, kes hakkas siis tegutsema üle Eesti kotkastega. Ja tänasel päeval kuulub Kotkaklubisse 30 liiget. Kõik on asjaarmastajad. Eile lugesime seal veel kambaga üle ka, et meil on üks president, üks teadlane, ülejäänud on asjaarmastajad, mõni neist isegi töötu. Aga president on nimelt loomaarstide ühingu president Madis Leivits. Ja meil on tegelikult mitu teadlast, aga Ülo Väli on teadlane, kes tegutseb peamiselt just röövlindude ja kotkastega. Nii et võib etteruttavalt juba öelda, et kõik see tegevus, millest nüüd täna juttu tuleb, on vormitud ka vähemalt 30 teadusartikliks. Meil ei ole nii, et üks artikkel aastas, aga siiski on väga palju teadmisi, lähevad otse praktikasse, aga on ka neid, mis lähevad teadusartikliteks. Ja me ei oleks peaaegu mitte midagi suutnud teha ilma meie koostööpartneriteta, kes on muidugi riik, keskkonnaministeerium, keskkonnaamet, keskkonnaagentuur, ülikoolid, maaülikool, Tartu ülikool, ornitoloogiaühing. Ja ise arvame, et klubi suurimad saavutused on olnud see, et me olime nagu paljud 90. algusel õigel hetkel õiges kohas. Ehk me saime päris palju mõjutada looduskaitse reeglite kujunemist. Meil on väga palju kaitsealasid Eestis, mille kaitse eeskirjades on põhilised liigid on kotkad ja kaitsealad on loodud osaliselt kotkaste tõttu. Ja meil on eramaadel ja riigimaadel kotkaste kaitse täpselt samasugune. Ja see on asi, mis on üldiselt väga haruldane. Samuti on haruldane ka meie lähiriikides see, et kui leitakse kotka pesa, siis ta läheb automaatselt kaitse alla. Näiteks Lätis peab selleks ikkagi, meie mõistes RMK anna nõusoleku. Meil ikkagi looduskaitse seadus ütleb, et esimese kaitsekategooria liigi pesapaik läheb kohe kaitse alla. Keegi ei saa tingida või vajelda või et mitu meetrit me tõmbame. Selles mõttes on asju, mis meil on isenesest mõistetavad, aga mis on kindlasti läinud väga hästi omal ajal. Ja täiesti loomisest alates on Kotkaklubi põhiliseks eesmärgiks sõnastatud täpselt sellises sõnastuses, et meie eesmärgiks on, et kotkad ja must toonekurg jääksid ilmestama Eesti maastikuga tulevikus ja kõik tegevused on kantud ikkagi sellest eesmärgist. Ja nüüd ikkagi kohe vastus, et miks see must toonekurg siin alati kamp on võetud. Kotkad on kotkad, aga must kurg ju pole väga kotka moodi, ta on ikka kure moodi või toonekure moodi. Põhjus selles, et see on liik, kellel on elupaigavalik väga sarnane kotkastele, tema ohustatus on sarnane, tema mured on sarnased ja ta on ka väga inimpelglik, nii et tegelikult ta on kotkastele palju sarnasem kui
kui võiks arvata. Aga kõikide tegevuste, mis siit ka täna edaspidi jutuks tulevad, kõikide nende esimene alus on see, mis on olnud juba aastakümneid. Kummikud jalga ja välja. Ehk et vaatlused, pesade otsimised ja pesade kontroll, mida nimetatakse ka seireks. See on kõige alus. Siin on üks telefonifoto Hiiuma veebruari kuust minu jaoks harilik aeg. Enamik meist käivad just nimelt talvel kotkapesi otsimas, sest ei ole häirimist, lindude häirimist kuni 15. veebruarini. Talvel ei ole puuke, ei ole lehti, ei ole sääski. Päevad on nii piisavalt lühikesed, et jõuab kogu valge aja metsas käia ja kui väsimus tuleb, lähebki pimedaks, et selles mõttes talvel on ideaalne märgades metsades liikuda. Ja mõned arvud ka, et aru saada, kui palju me liigume. Näiteks eelmisel aastal me kontrollisime 820 kotkapesa, leidsime 50 kotkapesa ja kontrollisime 80 pesa teadet, mis meile laekus, millest 20 olid kotkaste pesad. Ehk et lisada 50, siis eelmisel aastal kokku leiti Eestis 70 uut kotkapesa, mis tundub ka minule, kes ma selle sees olen uskumatult palju. Et ongi tegelikult väga palju. Kotkaid ei ole nii palju, aga pesi on rohkem, sest mõnedki liigid ehitavad tihti uue. Aga nüüd esimene asi, mida ikkagi peale poegade arvu lugemise pesades tegema hakati, ka 90-tel, juba 80-tel oli rõngastamine. Ja rõngastamine on siin nüüd ka näha ühest meie veebikaamera pildist. Ilma rõngasteta pojad on alguses ja lõpuks võite ise arvata, mis juhtub. Köit mööda saabub sinna Eesti üks tuntumaid rõngastajaid Urmas Sellis. Tegelikult olles ise puuotsas roninud, siis te kujuta ette, kui palju on sipelgaid näiteks puuotsas. Ja kui sipelgad on sõna otsas mõttes püksis, siis teil ei ole mitte midagi teha. Peale selle, et puu alt tüütakse, et siin on kohutavalt palju sääski. Üleval sääski on vähem, see on ainus leevendus. Aga tegelikult, kui ma vaatan need läbi higistatud tunkesid ja kõike, siis mul tuleb see meelde, et see ei ole üldse lihtne. Plus see teadmine, et üks vale liigutus, me ikkagi toimetame ju tundlike lindudega. Et me peame olema hästi ettevaatlikud ja hindame olukorda, et kui on ohtlik lindudele, siis lahkume. Aga rõngastamiseks on vaja rõngaid, no inimene metalli ja vastus ammoni, et rõngastatud on ikkagi juba üle 100 aasta, aga näiteks Eesti esimene rõngastus taasleid tuli 1929. aastal Taani rõngaga Kaljo Kotkas, kes saadi kätte, kuidas? Lasti maha, leiti ohu rõngas jalas. Esimene Eestis pandud kotkarõngas on aastast 41, kui küüditamise eest rappa varju läinud rõngastushuviline rõngastus rabas ära kõik linnud, keda kätte sai ja siis kuna küüditamine ei olnud veel läbi, siis ta ronis ka kotka pessa ja rõngastas ka pojad. Nii et 41. aastast on Eestis kotkaid rõngastatud. Värvi rõngastamine 84. aastast Rootsi eest vedamisel merikotkal ja sealt riburada teistele liikidele ka. Ja tänaseks on pandud siis suurusjärgus umbes 1500 rõngast merikotkale, kalakotkale üle 1000, kaljukotkale 300, must toonekurele umbes 600. Nii et ikkagi aastate jooksul ikkagi tuleb kokku päris suur kogus. Siin on nüüd värvirõngaste näide. Igale liigile on oma spetsiifilise mõõduga rõngad ja nagu näete, siin kaljukotka pojal on, poja paremas jalas on ühte värvirõngas ja vasakus on teine. Siin on ka väike spikker. Siit tuleb välja, et ta on Eestis rõngastatud poeg. Parem. Aha, see, okei. Okay. Et paremas jalas on roheline. Ja ma otsisin ka ja siis sain aru, et spikril ei ole tänavust aastat, see on tänavane värvikood. Ehk et igal aastal on vasakus jalas erinev värvikood ja see on selleks, et kui õnnestub lindu pildistada nii, et rõnga värvid on näha, siis me saame teada riigi ja me saame teada aasta. Aga kui
lindu õnnestub veel lähemalt näha , siis me näeme ka seda koodi , mis on ehk isikukoodi , mis on rõnga peal . et see on mõeldud ikkagi pildistamiseks . ja siin on üks näide , sellise rõngaga lind leiti jaanipäeval 2019 Pärnumaal , perekond läks jalutama , leidis heinamaalt kaljukotka , kes jooksis eest ära , ei lennanud . püüti kinni , leiti jalast rõngas , ei ole värvirõngas , on täitsa harilik alumiiniumrõngas , aga sealt tuli välja , et see on pandud 25 aastat tagasi . ehk et ka ilma värvirõngata võib elusa linnu taasleiu saada . siin on väike kaart must-toonekure ja kaljukotka Eestis rõngastatud lindude taasleidudest . Need on siis , must-toonekurel ei ole nüüd täpselt teada , aga kaljukotka puhul rohelised on elusad linnud , kes on siis kuhugi kinni jäänud , ja punased on siis surnud linnud , ehk siis nii-öelda laip , kellelt on leitud rõngas . ja siit on juba näha , et puhtalt nagu nii passiivse seadme nagu ka nagu rõngas saab ikkagi teada , kuhu linnud lähevad . küll aga on meil ka aktiivseid jälitusseadmeid , nagu olete kuulnud saatjatest , siin on üks esimene jälitatav nimega Valdur , me paneme üldiselt lindudele nimed , kes on seadmetega , sest nii on ikka lihtsam . aga kuidas nüüd selline Valdur kinni püütakse ? Sest paljudele lindudele on ikkagi vana linnuna pandud saatja ja ehk küsimus , et kuidas püüda kurge ? vanarahvas teab , et kirvega ei tasu . aga meie oleme leiutanud igasugu süsteeme , alguses proovisime must-toonekurge selliste lõksudega püüda , te võite ise ette kujutada , kui kaua me neid disainisime ja ehitasime , see oleks nagu Lotemaal oleks keegi selle konstrueerinud . ja no see kurg peab ikka üsna nüri olema , kes sinna sisse läheb , sest see on ikka nagu kõik karjub , et see asi pole õige . aga mis ta sisse ajab , on ikkagi nälg või siis teisipidi , kui seal on väga palju toredat sööki , siis võib ju proovida . ja hiljem me oleme nüüd nii palju rohkem ümber disaininud , et näete , minimalistlikud , tegu on siis väikeste sumpadega , kuhu paneme enamasti kokresid vasakul pildil , ja sumba juurde paneme ka siis sellise distantspäästikuga võrgulõksu . ehk et kui kurg on harjunud seal sumbas söömas käima , siis ühel hetkel varjatelgis selle kaabli teises otsas istuv inimkäsi , kui ta näeb , et kurg tuleb selle sumpa einestama , siis vajutab nuppu ja see lõks kukub kinni , kurg jääb sinna võrgu alla ja niimoodi me ta kätte saamegi . ja kust need pildid pärinevad , need on rajakaameratest , ehk väiksed automaatkaamerad , mis teevad pilti liikumise peale . sealt on ka need pildid . ja mõnikord on meil sumbad väljas ja need on tühjaks söödud ja me ei tea , kes on tühjaks söönud . mõnikord me teame , et vastus küsimusele , kes on meie taldrikust söönud , on teinekord täitsa kohe muinasjutuline ja on kala ikkagi maitseb kõigile , eriti kui seda sellises koguses , mis me paneme tavaliselt 50 kuni 100 väikest kokra sinna , siis juhtub , et käivad karud , aga tavaliselt tuleb hallhaigur ja siis me peame sumbal uue koha leidma , sest kui haigur juba kohta teab , siis haigurid me ei jaksa toita . mõnikord juhtub nii , et kurg ei leia seda õiget sumpa üles ja me peame kasutama kavalust peibutust , paneme peibutuskure , ehk siis kurele signaal , et siin juba üks kurg käib . kurg tuleb , vaatab kurge ja näeb ka sumpa . see on siis plastikust kurg , must-toonekurgede nende mudelite turg on Eestis üsna kitsas , pole palju saada , aga on ehituspoodid valge toonekure neid aiakujukesi , ja samas poes on ka musta värvi õnneks müügil , nii et me oleme neid värvinud ja kinnitanud ja mõnikord nad töötavad , aga mõnikord nad peibutavad juurde mõne teise liigi esindaja , ehk praegu on siin merikotkas , kes on enda meelest teinud suurepärase rünnaku ja juba unistab , kuidas ta seda kurge sööb . aga kurg oli kõva ja kange ja ei saanud ta sealt suutäitki . siis ta avastas , et ta jäi vahele ka selle rünnakuga ja tema nägu on nüüd teada kõigile . Lahkus ja siis tuli samal õhtul tagasi , sest ei andnud süda , ei jätnud rahule , uputas kure täitsa ära
ja et selle rahmeldamise peale oli kõht tühjaks läinud, siis sõi sumba ka tühjaks. Nii et need on sellised seigad, mis on toredad, aga samas panevad mõtlema, et see on nagu korraks tõsiselt uuesti mõeldes, et kui raske on ustoonekure elu, sellepärast, et isegi kui plastikust kurg saab tappa, siis päris kured saavad ju ka. Ehk et merikotkal käib mustoonekurast jõud üle. Ehk igakord, kui kurg käib kuskil kala otsimast, peab kogu aeg ühe silmaga skännima, et ega merikotkasi tule. Ehk tegelikult on elu raske. Nüüd need saatjad. Meil on väga palju saatjatega linde. 30 aasta jooksul meil on saatjad pannud, aga selle aja jooksul, kui me oleme saatjad pannud, on saatja saanud üle 85 linnu. Me oleme algusest peale otsustanud, et kõik need saatja andmed on avalikud. Iga üks saab vaadata, kus meie linnud on. Nii et rändekaart on selle koha nimi. Sealt saab vaadata, see on eile õhtune seis, kus linnud on, sealt saab vaadata, kus nad on liikunud. Ellemari väga hästi rääkis, kuidas ka meedia selle üles korjab ja lugeja kirjad murelikud küsivad, et kuhu on kadunud meie kured ja õige ka. Et kui nad ikkagi üle Ukraina lendavad, siis päris mitmel on signaal kadunud, aga just nimelt signaal kadunud, et kui nad levisse tagasi tulid, siis oli kõik korras. Ja kõik see on annud meile väga palju infot selle kohta, millised on rändeteed, millised on seal ohud. Me mõistame palju paremini need linde. Nad ei kao meie jaoks lihtsalt sügisel enam ära, et tulla kevadel tagasi, vaid me teame, kus nad on ja mis nad teevad. Ja siin peab kindlasti ütlema ka, et väga palju sellest on toimunud nii keskkonnainvesteeringute keskuse toel kui ka paljude annetajate toel. Meil on annetuskonto ja paljud inimesed toetavad meid. Mõnikord siht otstarbeliselt, et mingi saati ostmiseks, kaamera ostmiseks, nii et suured täh, kui siin saalis on ka keegi, kes on kunagi meid toetanud. Aga saatjad annavad asukoha punkte täpselt nii palju, kui me soovime, tahame krutime väiksemaks. Siin on üks näide, vasakul pool on ühe kaljukotka, muide selle sama 25-aastase kaljukotka, kelle me saime kätte, ravisime terveks ja panime siis vanale linnule veel seljakoti selga. Ehk saatja ja need on tema liikumised ja me saame teada, kus ta käib. Ehk et nii mõnigi saatjage lind on meile reetnud oma liigikaaslase pesa, mida meie ei teadnud, sest ta käib naabril külas ja kõik tema asukohad on ju teada. Ja sama oluline on see info, kus ta ei käi. Ehk et ka siin on näha, et ühes rabas ta ei käi vasakul pool pildil, sest seal vist on teine peremees, aga kui juhtub, et meie ei tea, et seal on veel üks peremees, siis see on meil info, et jällegi käia vaatlemas ja mõelda, et miks ta väldib mingit piirkonda. Nii et selles mõttes väga palju olmelist infot, aga meie jaoks on see väga oluline. Nüüd teine teema on siis veebikaamerad ehk pesakaamerad. Soov piiluda pesadesse on loomulikult olnud alati, aga kuna nad on nii häirimistundlikud linnud, siis on see väga keeruline teha. Ja on selge, et see kaamera peab olema selle ilmi inimeseta. 2007 oli see aasta, kui tehnika võimaldas juba teha taolist lahendust, et üle interneti kaabliga tuli metsas autonoomselt töötav kaamerast tuli pilt, interneti seda jagati. Üle 10 aasta aitas meid selle seenit ja nüüdseks on siis üle 20 erineva pesa ülekandeid saanud vaadata üle 10 aasta ja mõnes pesas on kaamera olnud juba 5-6 aastat, aga igal aastal tuleb süsteem uuesti üles panna. Me alustame sellega alati talvel. Alustame jaanuaris, sest linnud hakkavad ju, nagu me teame, 15. veebruari hommikul kell 8 pesitsema ja selleks ajaks peab olema süsteem üleval. Need pesad ei asu üldsegi teede lähedal. Kõik need akud ja muud asjad tuleb sinna tassida, nii et me alustame jaanuaris juba kõndimist. Et jõuda veebruaris kohale. Metsa on igal aastal tassitud tohutu hulk tehnikat, igasugu kaste, tehnikat, kaablid, andureid, sensoreid, antenne. Ja palju asju tuleb ise koha peal leiutada. Ehk et siin on päikesepaneelide raamid, seal on akud. Päikesepaneelid tuleb saada puuotsa, ilmselgelt mitte selle puuotsa, kus kotkas elab, sest ilmselgelt see häirib teda, vaid kuhugi mujale ja et ikkagi saaks ka voolu. Ja siin pildil on siis nüüd merikotka pessa pandud kaamera. Näete, mina ei näe.
kotkas ka ei näe. Nimelt see keskmine oks, selle oksa otsas on väike sensor. Kogu ülejäänud tehnika on viidud kaablitega kuhugi kasti. Nimelt näiteks merikotkas on niivõrd peeglik liik, et kui me paneks ikkagi ka tänapäeva mõistes moodsa kaamera talle kruviks lihtsalt sinna puu külge, siis ta ei tuleks sinna pessa. Et me peame teda üle kavaldama. Mikrofon on tihti peale pesa sees, maskeeritud oksaks. Nii et olge ettevaatlikud, kui te metsas käite, iial ei tea. Ärge murdke oksi, palun, ilma asjata. Aga see kaamera pilt on siis nüüd viimastel aastatel striimitud YouTube'i, mis on selles mõttes hea, et see platform on kõigile tuttav. Ja YouTube'is on väga, väga palju inimesi niigi liikvel, et ma arvan, need on veel populaarsemaks muutunud. Ja tegelikult see, kui populaarsed on sellised looduskaamerad, see on meie jaoks üllatav olnud algusest peale. Näiteks eelmisel aastal vaadati meie YouTube striime üle 7 miljoni korra ja vaadati üle 100 riigist. Eestist tuli 25% vaatajaid ülejäänud, tulid Soomest, Lätist, Venemaalt, Jaapanist, Poolast. Nii et on järelikult kohti, kus sellist loodust ei ole. Mida ise, ja pluss muidugi võimalus minna ise kotkapessa ei ole ka Eestis. Ja me oleme proovinud hoida hea tehnilist kvaliteeti, nii et selles mõttes on nii mõnedki tunnevad Eestit kui looduskaamera riiki. Ja siin ka aitäh annetajatele, sest kui mõni kaamera läheb katki, siis meil on kohe ülekanded hakkavad tulema. Inimesed kohe saadavad raha. Et palun tehke korda, et on näha, siis on näha, kui palju inimesed igapäevaselt vaatavad, nagu seriaali, et mis täna toimub pesas. Ja siis on üks asi, millest ma muidu, ma ei näiteks pilti mingist veebifoorumist, me kõik kujutame ette, milline see välja näeb, aga siin on väljavõtte sellest, mis peaks natukene ilmestama, milline elu käib selle veebikaamera foorumist, nimelt on hulk asjaarmastajaid, huvilisi, kes talletavad kõik, mis selles nendes pesades reaalajas toimub. Nad teevad ekraani pilte, salvestavad ise videosid ja nii me saame teada tegelikult detailselt on jäädustatud kõik see, mis seal toimub. Mis moodi pesa ehitati? Siin on üks juhtum, kus oli inimesed olid pesa lähedal ehk viibimispiirangu rikkumine. No nägusid me välja ei suuminud siit, aga me saime teada, et selline probleem on. Siis kuidas lindudel vahet tehakse, vanalindudel, seal on üks sabasulgede teema, arutatakse, et kas ta on emaslind, visaslind, kui pojad kooruvad, pannakse neile nimed, tehakse nimekonkursse, need inimesed elavad koos nende lindudega, aga see on puhas teaduslik info, mida me sealt saame, sellepärast, et kõik, mis puudutab toitumist, mitu saakobjekti tuuakse, kui tihti tuuakse, kuidas pojad kasvavad, see kõik on dokumenteeritud isenesest ja võt see on nüüd see sama, see citizen science, et nad inimesed teevad seda vabast tahtest, keegi sunni neid ja nad on hasartselt haaratud, nii et igal aastal, kui pojad lendavad pesast välja, siis tegelikult on tõesti tajuda seda kurbust, et nüüd ongi kõik, see reaalse läbi, uus hooaeg alles järgmisel kevadel ja saab uuesti vaadata, eks ole, kordus vaadata seda, aga nagu see reaalajas toimub, see on lõppenud, et ja on inimesi, kes Saksamaalt on tulnud Eestisse nendele aladele külla, et Matsalu kanti vähemalt, et tunnetada seda loodust, et siin kuskil ongi see pesa. Nad tulevad Eestisse, et seda enda jaoks armsaks saanud piirkonda külastada. Et see on täiesti see, mille peale me ei mõelnud alguses, kui me otsustasime avalikuks teha need kaamerad. Ja loomulikult on ka päris teadust. Näiteks on esimene teadusartikkel väike konnakotka toitumisest veebikaamera abil jälgituna on täiesti teadusartiklin ilmunud. Ja mida me oleme siis teada saanud ise veebikaameratest lühidelt, on siis pesitsusfenoloogia. Me saame teada, kas ikkagi 15. veebruari hommikul kell 8 algab pesitsus või. Me saame teada, kes on need kosilased, kes veel pesades käivad. Paljud on rõngad, me saame ju teada rõngaste pealt, kes nad on. Kas Kalle ja Malle elavad koos või on Jüri tulnud, käib kiibitsemas. Teinekord me näeme, et Jüri käib, aga Kalle ei tea. Et kogu maailm näeb, aga Kalle on ainus, kes ei tea. Et seda kõike juhtub ja see meie jaoks on nii huvitav, naljakas kui ka täiesti taaskord oluline info. Me teame, et seal läheduses elab ikkagi Jüri, kuigi me arvasime, et ta on surnud.
ehk et tegelikult see on üks külg. Siis on looduslikud vaenlased. Siin on üks klipp sellest, kuidas augusti lõpus on kalakotka poeg, nagu näete, ta on meiega kohtunud rõngaseni alas. See on 24. august, vist oli kalakotka poeg on juba kuu aega lennuvõimeline. Ta varsti hakkab ära lendama rändele. Ja ometi ilmub nurga tagant kanakull, kes on kalakotkast väiksem, ja lükkab ta üle pesa ääre. Ja mis täpselt edasi saab, seda me kahjuks ei tea. Kas kalakotkas suutis lendu minna või ikkagi sai ta piisavalt vigastusi, kukkus alla ja kanakull lahendas olukorra endale soodsal viisil. Aga see kõik näitab meile asju, mida meie ei tea, sest me panime rõnga ära tavalistes pesades, kus pole kaameraid. Me ju lihtsalt lahkume ja meie teade tabelis on kolm poega. Kõik käid meist ju ellu. Et sellised teadmises, et kui kanakull käib ikka peaaegu igas kalakotka pesas, siis me teame, et on uus probleem. Ja üks oluline asi ilma milleta ei saa on see, et meie enda tegevuse mõju. Kui on veebikaamerad, kus me käime rõngastamas ja me näeme, et näiteks merikotka puhul vanalinnud üle ühe ööpäeva ei julge pesale tulla. Siis see oli see hetk, kui me saime aru, et me enam ei rõngasta nii palju. Et meie mõju, meie enda tegevuse mõju, mida me pidasime ohutuks, on ikkagi niivõrd suur. Sest stress vanalindudel on niivõrd suur, et võib-olla ei olegi vaja alati rõngastada. Ja me olemegi oluliselt vähem rõngastanud ja siin on muidugi aidanud meid ka droonid, et vanasti pidi pessa ronima selleks, et saada teada, kui palju poegi on tänapäeval, saab selle ju maapinnalt drooniga teha. Ja nii, et vanalind ei lähe isegi pesalt ära. Nii, et me oleme ise saanud targemaks kohe ja muutud enda igapäeva tegemisi. Ja noh, juba see saagi teema ka nagu räägitud. See on natukene lühemalt natuke pikemalt kui 30 minutit. Mul on pool ettekannet veel, aga seda võime rääkida järgmine kord. Aitäh! Kas teile on küsimusi Aarne Tuulele või mõnele teisele tänasele ettekandjale? Kui te neid noori seal rõngastate, et kuidas te garanteerite, et vanalinnud ei tule samal ajal? Et nad on eks ju see kaader, kus need kolm poeg olid ja siis sipelgad püksis tüüp ronis sinna üles. Et kus need vanalinnud on sel ajal ja mis saaks, kui nad tuleksid näiteks samal ajal? Ja siin on kaks aspekti. Üks on see, et me ei taha vahele jääda. Selles mõttes, et vanalinnud ei teaks, et me oleme käinud. Sest nad näevad küll need rõngaid, aga see on hoopis hullem, kui nad kohtuvad meiega. No just. Me rõngastame poegi, kui nad on nii suured, kui on nende jaoks veel ohutu, et nad ei hüppa pesast välja. Aga mida suuremad on pojad, seda rohkem nad söövad. Mida rohkem nad söövad, seda rohkem on vanalinnud kodust ära. Ehk et tegelikult korduvalt õnnestub nii rõngastada, et vanalinnud on mõlemad on nii-öelda poes. Ja nad ei teagi, mis kodus toimub. Sest suured pojad on üksi. Teine variant on see, et kas vanalind võib rünnata. Ma saan aru, et see võiks olla ka küsimus. Eestis on ikkagi üks liik kaljukotkas, kes võib rünnata. Ta saab aru, et see on kamikaatse tüüpi rünnak, see on ühe otsa pilet. Oluliselt suurem, ilmselgelt inimene liik, keda ikkagi kõik kardavad. Et see rünnak võib tähendada seda, et ka tema hukkub. Meil on olnud mõned juhtumid, kus pessa ronivad kotkaklubi liiget on rünnatud. Me ei roni alasti, see on hea. Meil on üsna paksud riided. Seljakott, antud juhul seljakott päästis. Kaljukotkas lõi paksust seljakotkist ikkagi tõmbas tükid välja ja natukene vigastas selga ka. Aga see on väga haruldane ja üldiselt on teada, et kui selle kaljukotka paari isaslind on eriti alfa, tema on see, kes ründab, siis me teda rohkem ei katseta rohkem, aga üldiselt ikkagi inimeste kotkaste suhe on selline, et kotkad vaatavad eemalt, mõnikord häälitsevad, mõnikord vaatavad pealt, mis toimub, aga nad ei sekku. Igal juhul väga närvesööv, sest kunagi ei tea, millal nad poest tagasi tulevad. Jah. Aitäh. Tahtsin küsida, et
teil oli seal pilt , kuidas siis okste sisse on peidetud kaamerad , et kas need kaamerad on kuidagi kinnitatud või kotkas võib ka nii-öelda neid oksi pesaks kasutada , siis hoopis mujale suunata selle kaamera ? jah , me sellele oleme mõelnud , et oleme need kinnitanud küll ja pannud ikkagi , no see oks oli ka natuke liiga jäme selleks , et sobida pesaehituseks . aga see mõte on meil peast läbi käinud , et kui ta just selle peaks valima . Ja muidugi , mis juhtub tihti , on sellega , et ega kotkad ju ei tea , et seal on kaamera , kotkapojad ka mitte . ja kotkapojad , kõik , mis nad on sisse söönud , osa tuleb ka välja , nii et meil on ikkagi igal aastal vähemalt üks kaamera , mis , kui pojad saavad suuremaks , siis see pilt muutub valgeks . ja kui me läheme sinna pessa rõngastama , siis esimene asi on kaamera puhastamine , et seda küll juhtub ja mõnikord läheb vesi sisse ja lihtsalt ongi kogu hooaeg rikutud , sest me ei saa peale veebruari enam minna . me ei saa hooldustöid teha . kas on veel küsimusi ? kui ei ole , siis täname veebiülekande vaatajaid . Teadlaste veebiülekanne on sellega lõppenud . aitäh .